Kaitor bo nono chubanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rwnai. Ebenezer hostel o haino hai phaisok paijak. Onek balugwi thangkha, kwcharo election rok sokmani bagwi jorani mote phai maliya. Haiphano tini phaisok paikha. Bishal torwi thangkha motamuti 6 mas ni pore phaimba kisa kotor khai nukha, borok bo tabuk class 4 o. Yango Rimika tongo. Rimika bo class 4 o no sokha, tei borok o jaga norok nugwi mano bong dol rok bai borok tak o jaga ekdom comfortable khai tonglai tongo. Hwnkhe borokno onek miss khaimani yagulo tini prai 6 mas ni pore oro phaisok paikha. Tei students rok bo o jagani result rok borok kaham no sai mano. Sob somoi no 100% pass, even 2021-22 rogo 36 jona rikha, hwnkhe 36 jona first division, mane 60% above mang jotono. Hwnkhe taklai bo asa khaio result kaham no wngnai Ebenezer school ni. Hwnkhe borok bo kaham khlaino pori tongo. Lukurokni support tongma baino tini chwng 2020, mane 2020 ni simi tini to 2026 jora sokpaikha, 7 bosor running choli tongo. Hwnkhe borokni logi je tongna hini, mane je borok nijini yakung bai bachai maya sak boni logi tongnani je kok rijak chwng amo hai kheno Ishorni, Bhagwanni tei Tripura ni joto lukurokni hamjakma tongma baino chwng tini bongni logi o swkai tongwi mano. Hwnkhe joto chubanai rokno jotono hambai ma rio, karon bongni admission rok, hwnkhe bongni chamung nungmung, hwnkhe dress, khata, kolom, abo bebakno painani kisa financial nango. Hwnkhe joto lukurokno aboni bagwi ang hambai ma rio, karon kwbangma lukurokno chubanani muchungjagwi chubaui bo tongo. Hwnkhe kwbangma lukurok chuba phano bongni bumungrok tana hadi hinwi sama bai ang tini nongni bwswkango borokni bumung naya. Hwnkhe borok nugwi saimannai borokni je chubamani abo samungo nangwi tongo. Hwnkhe abono ta chwng phinango borok teibo kaham khe porithung. Aboni bagwi chwng rajniti, politics khaimani logi logi chwng omo hai kheno borokni logi o joto lukurokno bongni logi o tongo. Tei chini students rok bo oro naidi bwswk borok bongni future o kwbangma doctor, engineer wngbainai, TCS officer wngbainai, jotono jani jani profession olo romwi thangbainai. Karon o school ni chini senior da Jiten songrok chini sinijak tongo, borok tabuk deputy director agriculture rok wngbaikha, borok bo onek support khai tongo. Borok o school ni management committee ni borok o jaga o executive committee ni members rok, kwbangma panchayat extension officer rok tongo, doctor rok tongbaio, hwnkhe oro je o hostel o tongnai borok bo bong future o kaham wngnani hinwi uansugo ta. Oro sak rok no bahai. Sak kaham de, sak rok kaham no motamoti kwchwng khaino nukjakha tini, borok khub kaham khai tonglaio tabuk. Hwnkhe tabuk jehetu class 4 o sogwikha, next o 5 o sogwinai. Hwnkhe borok mane bongni logi o chwng omo hai kheno tonglainai. Norok jara media channel norokno bo belai no hambai, norok bo prai no coverage rio. Hwnkhe norokni o channel nokni bisingtwi lukurok nukha hwnkhe teibo borok chajago, hwnkhe borokno chubanani bagwi mane teibo yak pholok lai phaio ta. Hwnkhe aboni bagwi media rokno bo chwng belai kheno hambai ma rio chwngno coverage rimani bagwi. Taklai bisi romwi, mane sir, thinang uansukmung tamo tongnai bongni bagwi? Taklai bai prai bisi sini, mane 7 bosor choliwi tongo, karon 2020 ni simi 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, prai 7 bosor running choliwi tongo. Tei thinango borok je college rogo poriwi BA pass othoba je borok jodi science o porina muchungkha khe science o poriwi bongni thinango nijini yakung bai bachai maya sak chwng borokni logio tongnai. Politics ni kok, abo politics ni jaga politics, kintu borokni logio tongnani abo chini duty. Karon norok jotono bongni kahini no sai mano, abono tei chwng bar bar kokno kokno tei sapiliya. Hwnkhe chwng omo hai kheno borokno logi rwi tongnai, norokbo logi rwi tongdi. O koyek din, o koyek masono kisa lerwi thangkha phainani. Haiphano chwng borokni chamung nungmung chwng tabukni dino to social media ni jug, tak net ni jug. Borokno chwng o jaga chanani paijaknairok, bongni financial rok chwng nangkha khe online no khlai rio ta. Hwnkhe khlai man phano chwng tobo tini hwnkhe election rok bo paikha, hwnkhe kwplai rok bo wngkha, aboni pore chwng tini koi tarik o jaga o 3 tarik, 3 tarik ni chwng tini borokni oro phai sok paikha, borok bai malai kok salainai teibo. Hwnkhe chwrairokno nugwi bo belai kha srango je chini borok rok aswk bisingo aswk khe porinani bagwi borok mane nijini kha bai kha sranglai porilai tongo. Tei obo mane class kotor, class chikon jotono nugwino mane khakchangma mano ta chini lukurok, chini Tiprasa rok teibo kaham khe poriwi bobishoto chwng education no importance riwi no bwswkango agugwi tongo ba. Hwnkhe education no chwng teibo borok saka kathang abono chwng nai. Okay.